Bienvenidos a este espacio dedicado a la docencia Scout, la cual tocará en cortos episodios el legado de Baden-Powell, fundador del escultismo. Hoy, en la Fogata 1, nuestro tema, las aventuras de King. Es una historia de Kipling titulada King. Puede verse mucho de lo que es un Scout. King, cuyo verdadero nombre era Kimball O'Hara, era hijo de un sargento de un regimiento inglés en la India, quien quedó huérfano siendo aún niño y bajo el cuidado de su tío. Sus compañeros de juego eran todos indígenas. Sabía la lengua del país mejor que ningún europeo y trabó gran amistad con un viejo faquir que recorría el país y viajó con él por todo el norte de la India. Cierto día encontró el viejo regimiento de su padre y, como entrase a ver en el campamento, inspiró muchas sospechas de que pudiera ser un ratero y fue detenido. Al ser registrado, le encontraron su acta de nacimiento y al saber quién era, lo adoptó el regimiento encargándose de su educación. Pero a cada permiso de King, él se vestía de indio y se iba con los indios. Más tarde, hizo conocimiento de un tal Mr. Lurgan. Era un comerciante de joyas y de antigüedades que, por su conocimiento de las gentes y del país, estaba afiliado al servicio de información. Viendo aquí, tan bien informado y de las cosas y las costumbres indias, pensó que haría un buen agente de información, como si dijéramos un detective para los indios. Por lo tanto, dio aquí clases de observación y le hizo ejercitar su memoria para recordar pequeños detalles, cosas importantes en el adiestramiento Scout. El adiestramiento de King. Lurgan empezó por enseñar aquí una bandeja llena de joyas. Se las hizo ver durante un minuto. Después las cubrió con un pañuelo y le preguntó cuántas y qué clase de piedras había visto. Al principio, solo se acordaba de algunas y su descripción era muy imperfecta, pero después de algunos ejercicios, consiguió acordarse muy bien de todas, así como de cualquier clase de objetos que le mostrara. Al fin, fue nombrado miembro del servicio secreto. Se le dio un signo de reconocimiento, un relicario o insignia que debía llevar colgada del cuello y una frase que, dicha de cierta manera, revelaba su condición de agente del servicio. Entonces King entra en el servicio secreto y un día encontró King un compañero desconocido en el vagón de un tren. Era un indígena que estaba bastante herido en la cabeza y en los brazos. Este explicó a los demás viajeros que él había sufrido un accidente en el coche al dirigirse a la estación. Pero King, como buen scout, notó que las heridas no eran equimosas, como debía suponerse en una caída, sino que eran cortes limpios. Mientras el otro se vendaba la cabeza, King reparó que llevaba una insignia semejante a la suya y se las arregló del modo que el hombre pudiera ver la que él llevaba. Enseguida, el otro deslizó en su conversación algunas palabras secretas y King le respondió con otras palabras secretas. El extranjero atrajo entonces a King aparte y le explicó que él era un portador de un despacho secreto y que, habiendo sido descubierto por ciertos enemigos del gobierno, habían intentado matarme. Probablemente tendrían conocimiento de su presencia en el tren y telegrafarían a sus cómplices de todas las estaciones del trayecto. Se trataba de entregar el despacho a un oficial de policía y evitar caer preso por los enemigos. King tuvo la idea de proponerle un buen disfraz. Hay en India multitud de santos mendicantes que recorren el país. Van casi desnudos y van cubiertos de ceniza con marcas pintadas en la cara. El pueblo, que admira su santidad, les socorre con muchas limosnas en dinero o en víveres. King mezcló harina y ceniza y una ceniza tomada de la pipa de un indígena que estaba ahí en el tren,
Desnudó a su amigo y le embadurnó. Después, con una cajita de pinturas que llevaba consigo, le pintó en la frente las marcas apropiadas. Le cubrió las heridas con harina y ceniza para que fueran menos visibles. Le despeinó el cabello para darle el aspecto sucio de un mendigo y le cubrió de polvo. Su propia madre no lo hubiese reconocido. Esta es una imagen original del libro de Escultismo para Muchachos, donde se representa esta escena en el propio libro. Pero poco después llegaron a una gran estación y vieron en el andén al oficial de policía a quien debían entregar el pliego. El falso mendigo lo atropelló y el oficial le reprendió en inglés y aquel le replicó un montón de injurias en su lengua, pero introduciendo entre ellas las palabras secretas. El oficial, aunque aparentaba no comprender la lengua indígena, lo entendió perfectamente, viendo por las palabras secretas que se trataba de un agente. Entonces fingió detenerlo y lo condujo al puesto donde pudo recibir el informe. Por último, King hizo amistad con otro miembro del servicio, un indígena de bastante cultura, un badú, como se les llama en la India, y le fue de gran utilidad, pues le ayudó a detener a los oficiales que estaban haciendo espionaje. Estas y otras aventuras de King vale la pena leerlas, ya que demuestran los servicios que puede rendir a su país un scout cuando está bien adiestrado y es suficientemente inteligente. Te invito a leer el libro de King y del escritor Sir Rudyard Kipling. O puedes ver también estas películas. Hay una que fue filmada en 1950, actuada por Errol Flynn, y otra más reciente en 1984. En el próximo video te hablaré de los muchachos de Mafeking, que aseguro estas historias te encantarán. Gracias y no olvides suscribirte a nuestro canal y activar la campanita.